Reilova khua chu aron var chianga rua po han to wangin khochak lamani zungron lut po asen rai maya salbura te una chuan rilru zang khai takle hlim zetin chu khodai kot chu an han pana ma se khodai kot chu an thlen ma hian chu kholal in pana zolbuk atanga poi pasal tha pathum kalmek te chu amutatlat maya salbura chu engtin emotak thinrim naril zetin aron nor tanghal thuta heta china me hi chuan akumphu lova mihring rorum ani na zero thap em mai ngei khan achezia nen lam chuan aron thlak danglam le tavek maya khupala amit meng adang lam ngal tlat boka ani unaw hian poi ho te huat an lo hlo zia le khoya po an lo chan khal zel zia te ama an man emo an tha emo theina turani phot chuan anam pui lu sei ho te ngei po tha chimi mai an relo zia te chu angai tu thiam tlat to ma se heti chung hian he khua hi lu po ngeya an lal hi biak na chu atum ru hlea ma se he angai dan le atum dan ero poi pathum te awang hian adu hun taka abo zui theidon talo ti chu a hreta chuti an che du hun atlol ta ka chuan an tan phim khur angai zual ta hle ti po hre thuaya chu wang chuan muang lovin chu khodai lama chuan an tol chuak le tari ani zuang si lalngur su ka chuan jingkar hun thol tha po neilova aku omjil tlattu poi pasal tha pathum ron lut le te chu thatakin alo bele sham shama ma se he mitu ka an ron lut hi ama ai ma in an lung oilova he wang hian ngur su ka po chuan lo biak dan tur a hai cham hle to a afapanaw pangber sephung lai rol lek chu atir thuaya he mi nuwa amwal kilte an ron loi lu lai phei chuan heng poi pasal tha pathum te hian an vo deuh hial to a tuna hian an ni poi ho te hian an khochak lam ngo pui kara triu thlang lam chin sia an mi zon lu sei rol thar ve hian an pasal tha te an la boi mek ti hi an soinon le a heti an khosak dan an hril non le lai hian anon let le har deuh ero an ngai a thachi alo nge ni tuna hian khalu seina vakha nangni lu seila te hian in lo hum ani vai zongin poiral lian in dol ho lowang kan ti to khamo kan mi zonin triu aron kan to ti hi kan bi mulai khan nangni helaya lu seila te khuwa hi ani khan aron tin zon ngeya kan khati ta ka khachuan nangni helaya ko sang kholilaya lo thuve lu seila te hi khanaw khan aron po nge chu ti hi kan ngai tu na hian a hre phak riau to e ikhuwa kan ron omchil ma hian ani kha khothlanga aliam to ani vai zongin nangni helaya khothuta kholi te chung hi apik viau nge yang le tin he mi jing hian lalngur su ka hi an vo le sak to heti an vo la hian lalngur su ka la in poi ho te poi soi hi a hlau ti hai ro lovin an lam tang ani thu a soinon le a ma se heti chung hian an pasal tha te an ron lan huna an mi zon hi an mutalo ani chuan heng kholi te hi an chil ram tur thu hi heng poi pali te hian an ril non le tangata lalngur su ka po chu azam takher maya helaya lu sei rol thar lo chang tu te hi ani telin an lung oi lo tul thu ti hi a hre rukhi o mai bok nen he an mi soi lu sei rol thar pakhat awang hian an thivek mayang ti hi lalngur su ka hian a hlau hle to ani lalngur su ka mol kil te chuan an lalpa mel lungai ruzet chu an en thap maya an ni poi pasal tha te la in rum zetin an ni ho hi an thlek kwal chen boka tuna hian lalngur su ka hian pasal tha po pahnih chu akol ve nge ya ma se heng a pasal tha pahnih te hi poi ho te hian an vo be tlat to ba ka an ni la hi kum upalam an lo ni to bok nen an lalpa lalngur su ka tan hian an ni pahnih hi in phen nan chuan an kho to tlat lo maya chuti line jiura hnaya an ni tlat awang hian poi ho te hi helai khuwa zong hian an tri bera he an khosak tri riau hi poi ho te la in an hre chiang to ka he wang hian khothlang lam zuan thazel an nam pui lu seila tamzok te ain poi ho te la ka hian duop an kai lo theilova he an hun ton lo thlenga po hian poi ho te run an to pha a lo om to zi hi ngur su ka mai ni lo
khodang pathum lalte po hian an thre chiang hle a tuna hian he lu sei rol thar hi lo hum emo hi an tum buai du lova ma se heti chung hian trio akan hnuwa chalbura hi abo tak dei awang le anulam zela la poi hovin muithla nia an hriat tak cheji anga ache zui le tak tlat awang khan tuna hian chalbura hian khothlang alu thlak dei to hi helaya poi pasal tha pathum te hian an ring hial to a he an rin hlelna lama hian an omchil he kholal ngur suaka hi an vauna ta tel renga chu hun chu an tun hun hi a hring ta chi ani lalngur suaka chuan a buaina zong chu angai tu let na sa hlea chuti aril ruboi zam rutlat to boxi chu poi pasal tha pathum te la chuan an la vo char reng maya heti la hian amul ki te la in poi ho an hlo luata an lalpa thlawang chu an ho ngam hlek lo maya he an mi zam tlat to hi poi pasal tha pathum te la hian an dim zui chuang ho lo an jinga pakhat an hmui puipu ber chuan lalngur suaka mual kil te chu a han mel kual khuya kan thu bulla a che pakain kan thot mu jing tok chu ti in hria he nau cha ha hi khothlang lal te me point lo hum tama se kan nam lal nir zanu ka thi sen ru na hi kan hlen tho don ani a tul ta ka le poi ho te le lu sei ho te chu kanin do anga chuti nga kanin do vai zongin nangni khuwa hi chu tu ma indam chuak ho lawang tuna hian kan soi tong khan kan nam pasal tha kho zual te chu he nau hian an buaya heti khopa kan buaina ron thlen tu he lu sei nau ha hi zong kan chu adon ho lo ti po kan soi jing to ke ti le amilulak chem phongvon chu arul tarun run maya heti poi ho te thin rim zual tlat to hian an khodin mun hi ati der thong to hle ti hi lalngur su kamol kil te hian an theve khio maya heti anin tho sa po hi kim ki choi chungin an ngai thlakar maya chuti an du to ka an rak nu chuan poi pathum te chuan lal in chu an chu sana heta china hi chuan lalngur su ka hian englai point an khuwa hi poi ho te hian chil raman chak zek to ti hi amol kil te hna hian a hril zui ta ani chalbur chuan chu kholal in atanga poi pathum te chuak ta chu a en rang maya heti an han chu hian an ni la hian khoidang pan lovin chu kholal mual kil in pakhat chu an pan tanga la heti ngam patak le in ti vei deuh taka he kho chunga poi pathum te an kho savel hi chalbur hian a horu hlea he kholal hna hian athil hriat hi thlen ve ngat po atumru so maya ma se poi pasal tha pathum an omri tlatawang hian hun tha ain hong talo hle ti hi a hrerenga chalbur chuan zan lam anga nge angai donin a hreta a tlailam tro ho tur la chu khothlanga aronin mungdum le ngun to maya ma se he hun tro ho hun lai nge hi he kholal avabia fal theina hun atana chet hun theina tura chalbur hian angai mi thung ani zan rei thlenga thlipui thok zui zel chuan kho chu atithim zual hlea chalbur ero ril rufim zetin ameng kiau ranga tuna hian hun tha ania poi ho te thuruk le phiruk na ten zet hi anam pui te hriata a hril thei pha don ti chu angai tu ani a hriam chikim a han enfel nu chuan khupa chu a han beng thaka heti hian lo tala khuwa hian khan lut anga kathang rei ho lowang ti le tho chu a han ruala khupa chuan apu chu azui chak mawang chuan an tomna atanga chalbur chuak ta chu a han zui deuh u ka ma se chalbur chuan fim zeta en chung chuan ama chu zui velo tur chuan a han hril non le a chumi hnu chuan khupa chu an bu ka chuan a han lut le zula heta china hi chuan athu soi hi a hre thiam ve ta ani ti chu chalbur chuan hre thiamin chak takin zuang si khochung chu a pan ta a heti khu a han lu lai hian zan lai hun lai tak ani ba ka ruala asu renga wang le thlipui a tho hum renga wang chuan chung ko tamjok chu an mumang lowang ti aring sa khiawa
hetianga thlipui a thaw zan hi chuan mani in alak hlau reng renga mutmu pawh tuah lova buai paho tamzok te hi an meng tleivar hial thin ti hi chalbura hian a hre maya mase he a hun nei chun tlem te hi man tangkai angaya he mai baka tual vel chu a thim em awangin tu main akal vel pawh chu an ron hmudon chuang lo ti hi chalbura ngai dan ani chalburan lalmual a han luh hlol lai chuan arin angein mualkil in then khat atanga mei eng lo chuak da bangkar atanga langre re te chu chalbura chuan amel zo maya zuang si lal in po mengan om nge ti hria jatin bangong kar atanga mei eng lo chuak chu chalbura chuan amu mai hau lo ma se phim khurzatin lal in chu a han bela chuta sum hun thim rui chu thom dim zeta alu chil hnuwa kongka pui dap kalkara chuan in chung lam chu a han bi tarana heti a han bi lai hian a be sei tak chu in chunga chuan a hmutangeya lal hi ama chawa menga tapchaka a thut run renga wangin chalbura hian a hai ho lo chalbura chuan kongka pui chu a han soi deta lalpa kalolu theyem le tin a han phun ngal sapa lal ngur suwa ka ero angoi runa chalbura chuan voi ni thum lai chu a han aw non le a heti a aw lai hian a aw thom hi lalmual kir te hian an hriat mai a hlo awangin a aw ring ngam si lo ma se voi thum a aw na hian lal ngur suwa ka chu aron tho vuta heti aron tho nuwa kongka pui a han son tol ruala lo leng lu dro khai tunang zan thlipui tho laia iron lan hlol mai chu tia makti deuh taka ron bi chu arwal ta ngala ma se heti a han enchen hian lalngur suwa ka hi ameng phok na sata hlea alorin dan chuan a khopa tu berin emo thlipui thok awanga an buai thu ron hrilh turin a farol thar aron tira angai dewa ma se lalngur suwa ka hian a khomi te zinga mipa tlangwal le tlangwal chuak tur rol thar te hi a hredeuh veka heta chia hian ala hmu ngai ho lo he naw fur laia ngal rual buhuala pasal tharam chu khovin an hak ang thin khau pui hong vua chi kor han hal tu chu rol thar te chu amel tarun maya he rol thar la hian ani chu za taksi ma se zam na emo anei ho lo ti hria jetin alo en let ve khiawa heta china hi chuan lalngur su ka po hian he rol thar hi thataka biak adu wangin in chung lama chuan a kaulu ta ani chalbura ron pen lut lai chu lalngur su ka chuan alo en chi khlea heti a han hmu chian hnuwa phe hi chuan he lu sei rol thar mai fang thazet le pa shak mai a pian ria thlar le fu ka tor tap mai te hian amit ala zual kher mai chu rol tharin aven se chun puan hlui lam to tak le atlang phuai phap to te chu amel kuaw maya he mai pialama atukhum lama mun hnia asam azia tap mai le asaphai vun samim ipte athal ngul lian le nal zet te le athal bom atanga athal fang sip lam ron lor lang hleklova athal fang tin maya mihring sam lor dum chap mai te chu a endu zual hlea chu rol thar la chu a in ring tok hle ti hria jatin ading ran maya heti angoi reng lai hian lalngur su ka chu angai tu na ta aron har ta thut ta nge ni wala meilum te kha ai te chemo kha I thuam te la a hu zorovek sia khati hrim te chuan ipang po a ur kai mai da ange ka ti le tap mei ai tura thut chho chu arwal ta a chutia lalngur su kan hoi hom aron chu ata ka chuan chalbura po chuan taplum lam chu apan vata heta china hi chuan do thleng belin an pahni chuan anin ma chhonta ani lalngur su ka chuan chalbura chu a endu hle maya hetia lalin a ende urun reng hi chalbura ero in engte uala angai du ho lo tap mei al hlap lap a ende uran hnu chuan aron hoi chuak zova lalpa thuku chiam hi chula karut lova tuna hian poi ho te hian henglaya lu sei kho om te hi chil dar vek an tum cheu ani mani nampui te me uzong katan hian thlop lo chia karut lova
hei wang hian he thu hi heng lai lal te hian in hriat lok hi ka du ani a han ti zawi sapa lalngur suak a chuan chalbura chu phok hruin a rawn thlek vuta isoi hi a thleng lo tura ingai ang khai poi ho te hian kan khua le lal dang te khua hi an cham chil nge ya hei mai nilovin kan khoram chin khoilai po hi an dapin tuemo an zong ani ti le ama churin hlel hmel deuh taka mel chu a han ruala heti la hian lalngur suak a hi azam ru hle to tuna hian he rol thar nge hi poi ho te mi zon nge kha nia a hriat tlat to wangin he nau hian a in hi chu san thoi se ti ba khi angai tu to mang ho lo heti lalngur suak a boi ru riau hi chalbur la in a muruk hi o maya heti chung hian in soi kher emo chu atum lo awangin a thu hria thi a hril zui mol mola chuti poi hovin bei an tum dan aron soi non le lai chuan lalngur suak a chu aron dak chuak le vuta ngoi te wala heng I thu soi te hi poi ho te huat atling hle ang ti hi isiang chumo tuna hian ka khua nge ya hian poi pasal tha pathum an la chama chungmi te chuan englai po min thli thlai reng awangin nang po hi iput bo thuai a thalong mo ma reng reng se heng I thu hriat te hi khoilama tanga I hriat nge tila ka hre phalova nge ni an ni ho hi I lo en thlain I lo zui ru reng nge ni he I boina hian in rol kher hi ka du lo ti hi hrete khai poi ho te hian ke ni khua te hi min ron run du tur em zongin ril ru an pulova an mi zon kha an mulo ani ero chuan thu boi chu kan nei zui iak mai theye ti le ril runuam lo ti hriat zeta hoi kual chu a han ruala chuti a in chung le kong ka pui hnai ver thlira a hoi lai chuan chalbura chuan a han mel le rana heng thu hi ka hriat na lam chu soi zui lo te ang lalpa poi ho te hian an vona chu hi ataka chantir nge yan tuma hei hi in lo in ven zui theinan ka ti mai ani e rem iti chuan I ho hian ral rel ta ila chu kan ral rel na hmang chuan poi ho te hi inur let ang u khai lalpa tin aril ru chu a han soi ta veka chu ta meu zong lalngur su ka chuan poi ho te hlo na alo nei sa tlat to na nen chu tianga ama fui portum ni oma angai tlat to chu rol tharin ral rel arot pui mai chu athin arim em maya heti athin rim mengrum u to la hi chalbur hian alangai poimo du lutuk chuang tlat lo lalpa poi ho te hi lusei nam te aya chungnung tura piang an nilova hei hi keima nge hian ka hriat china wangin kan nam lusei nam te thi sen chuak tur hi I ho hian kan dang thei ani ati le lai chuan lalngur suak a chu aron ding ta hluai maya chuti ading ta hluai mai chu chalbura chuan a han chho thle kha a ma se heta hian tong ve na man om to hlep lovin nang hi poi ho ten an uma an zon nge kha ini ti ka hreta tuna hian ka khua hian in hum himna iron zonga hetianga ka khua I be chan hi zongin nangma awang hian keile ka khua te hi kan thi vek nge yang rang takin chuakla ka khoram china po hian lo lut le to su khai nge ni keile ka khua ten kan tor ai chuan nang hi ka ina nge iron loi lut ti hi soin poi ho te kuta hian ka hlan mai zok don chem ni ati ta chur maya ma se chu ti lalngur su kan avolai po chuan chalbura chu azam du hleklova tu po chu lo ni ila kanam puite tia ka belve nang le khua ta chan nan cheu hian kanun na hi ka thap ngame lalpa ka soi angkhan ral rel thuila chu iral rel matonga chuan ke hi ka kal ange a han ti zui le ta a chu ta meu phe chuan lalngur su ka chu athin rim talu ange ni nang luseina pang mai hian poi pasal tha kho rual te meu khazong I plate le longe tuna po hei itlan sia ka khua ka humna dilin iron tlan lu anu mana keile ka khua te chu poi ho hriam hnuaya rol ilatum cheu ani himo nang mai hi ka hrengai lo chia nang ma awanga ka khua le ka mi te chan hi ka phal ho lo mai e rang takin in sasengla ka khoram chin hi ron rap le to ho su khai atile tatlat maya chalbura chu abei dong ta hlea
ma se lal ngur su ka hi engtin emotala thlem daya poi ho te laka lo in veng tur tala thlem hi atum le ta ani chalbur chuan lal ngur su ka chu dam dapin a han bele a khuwa chu be chana man adu lo thu le ani khuwa zuang si chau ni lo khodang lal te po lam kal tira ral rel ru pui adu thu a han hril le a he mi nu hian lal ngur su ka po chu anem vele ta dewa heta china hi chuan ti ti pa ngai deuh soin anin kom dun le theita a heti an hanin kom le thei nu hian lal ngur su ka chuan poi ho mi zon nge hi ani em ti a han zot le a chalbura poin imirin dan hi adike lalpa khothlang lal pakhat lian vuta khuwa khangmola kania chuta tang chuan run kan to hnuwa naw pangte in tiang hian sala ka hnuwa poi ho hne na hral kani poi ho te kota tanga katlan chu hnu hian min zong ranga ato pa tun hun hi kan thlengta ani a han ti zoi sapa chu vele lal ngur su ka chuan hnai zeta aron bi zui runa rotna ka han siam pui te angche ka khumar loya khuan pu pakhat a oma chuta chuan nang hi lo biru khiawla a tha ange zanni hnuwa khu hi ron kai le langin chu mi chung chuan kein khodang lal te beturin lamkal kalo tir ve ang chuta kan thu chuak chu iron ler le lama chuan kan rel dun tonga poi ho te kan nor tol nu lama hi chuan poi ho te hi akhono ta an ron chim thlak le main khothlang lama kanin koi liam thlaman dai o masin tuna hian poi pasal tharwal te hi tam tak an nilova chumi te chu kholi tangkhom me chuan kan nor tol thei tura inga yang khai tile supain chalbura chu a han nui khum suka hetialal ngur su kan thure ru pui anei ta ka hi chuan chalbura chu alom ta hlea tuna hian kholi meu atan rol pui thei phot chuan heng poi ho te hi biruk san rangai lova atha vek thei hi aring tlat renga he angai tuana hi ati hlotlin thei chuan anam pui helaya lu seilal omte tan la thovenna athlen anga chu mi hnulama chuan poi khotam zokin heng kholi te hi ron run antum le ta ani le fun pui an er chungin lalngur su ka soi ang hian anni kholi te chu khothlang lama an pem lut thlaman vek don ti hi angai tuana pakhat alo ni vele chia ro pui le thli la thothum vung kara chuan zuang silal ina akai luita chu ti fu ain ti ta hlea hetia chalbura lom mel hi lalngur su ka po hian amu renga wangin athure chu bo zui thuai adu thu aron soinon le ta ani chalbura chuak ta chuan khodai athleng tharang hlea chuti a una paron ho chu khupa chuan alo lom ngal thuaka tuna me zong ama maya mal taka tang to lo tur ani awang chuan chalbura lom thazala chu amu hil zui lei thei to lo hun rei tak ata to he hun nge hi abeisaya hetianga anam puilu seimi tenen nge ya poi ho alaka anche rong em mai hannor hlan hi anga hlelber ani renga tuna he ahun nga hlel hi aron thleng tangeya atira abiak masak ber lalngur su ka hi lo hel ru riau ma se an hanin biak tlon thei nuwa an thukal je la ral an rot dun ta te khan chalburatan hian lomna athlen velo theilo reilova he an ral rel dun na hi an bo zui anga chumi huna chuan poi pasal thaming lar ladam pani te suak linga le boy che wate chu tha anni tong lon ranga pil zui tadai po kha angai tu zui wanga ani kha akal lam ho lam alo bi man lo ba ka anjinga telve reng tura ada lutuk na lama khan alo melbing hlek lo maya ma se tuna hian lon ranga po kha aron nei le mai aring hlea heti chung hian abul naya omsa suak linga le boy che wate hi anam puilu sei kholi tenen hian lo nor hlum phiar hi atum dan ani lalngur su kanen khan tum dan fel tak an nei thlapa chu an tum dana chuan heng poi pasal tha atha bang te hi kholi tenena tang hova tha vek hi ani chuti an chet nulama chuan poi kholian an ron len le hun tur chu hemi kum fawang chau hi ani to anga chumi chung chuan fawang hun in her chu le ma chuan khothlang lama
heng kholi te hi an pem thlaman vek to don ani he an ral rel ru khi afu hlia hle ti hi chalbura hian a hrek hi omaya heti an che thei phathi chuan hun le om je la poi ral lian tur hi an pasal tha panga te tlom na awang hian a re hlen ti hial nge yang chu hun thovenga chun an ni ona po khoilal khomi emo an ni tonga chu mi hnulama chuan a hmel ma huat em ate te atanga bai vai taka lo siam tu chongtlang pasal tha khomanga lu kha ala to don ani heng angai tuana le adu thu sam aron thleng hnai taria wa a hriat to hi chalbura chuan angai tu azom na sa hlea heti aril rukoma angoi ran la hian khupala chuan an tomna pon lam thlek vo pa chuan a una pa kut chu aliak le lup thina heti la hian khola chu aron var lek to a chalbura chuan tlemtal iching te ang tia phun sap pa in khupa chu a thut na lama chuan ko pa in a thumu zui ta ani chu mi tu ka zuang silal in pana poi rual ron kalte chu pathum chau anni ta hau lo mai le an jinga chuan an pasal tha khau ber mai suaklinga po aron kal buk cheu maya hetia poi dangte lu shum anglo taka ching taka asam chumrual mui mai hi zuang si khonau pangte mai ni lo khopa ho te le nu ho te chuan mak an ti hlea ma se ani hi an lo hria than to tak poi khotina an se pro tui lei khopa pasal tha huai sen ani miau awangin asam danglam tak ani na taka chuan nui za thlak takhi tu ma hian an nui ngam ho lo reilo walal mual an luta hetia lal muala an han lu lai hian lalngur suak ale amual kilte po alu kapuya khochereng maikara niron chuak eng sensur ai chuan an lo thutung farmaya suaklinga chuan an ni ho chu nai taka aron machona thim trin tir khan ikhu hi karon kaya ikhoram china hian kan midu hi atapem ti hi hriat ka duani ikhomi te chu ni tin na pui lain ramlama an liam ti hria heti ram na an lak na khoilaya emo hian kan mi zon hi lo muin omem ti hi izo chu avek an ngai ani ti deuh tong pa chuan lalngur su ka chu a han melbing runa lalngur su ka hian suaklinga midu ngei zanlama ati ti puita kha amit thla khiau renga tuna hian suaklinga hian adop zui ngei don tila a hria drenga wangin aril ru alo siam lok diam to chu suaklinga hi hril thuai adu tatlata chutia suaklinga apor le lai chuan amol kiltela chuan lo zam na samaya hemi chuma suaklinga thimrim hi chuan antan mal som na thu azui don lo zia hrechiang tu ani veka wangin khomi puite polal muala hian anron kai hial renga mase heti akhono ta anron loi deuh lui ta ka hian anin biak na thu hi lalngur suaka chuan thup adu tavio maya chu tak chu suaklinga la chuan aom dan manga chuan alo hria nge ni in lalpa hi en teu khai ani hi adam reng indu ani zongin 2 point in thil hriat hi in zep tur ani lovang tuna hian lu sei rol thara zon mek kan neya chunau chuan in khu emo in khoram chin emo hi aron dailut nia alan tlatawangin tuma hian in lo mu thu in zep thei lovang tivin le tuar pa chuan zuang si khomi puite chu amel rum na satamaya heti la hian zalbuk lu kapuya nilum aya thu tlangwal te po anon sukve haka ma se englai ma an ngam ngai lo he poi pasal tha in so sa hian an vai chuan alo vodai ngal ani ti bera lalngur su ka chuan tlon tak chungin suaklinga chu a han mel zuka tiro khai in chung lama son kan thula kai hi ilazom te zo kang khai ka khomi puite hi chu mol kil te hian an la zot kual tura ngai ilangin tuna ri hi zong kanin biak fal deuh hi angai e ti in suaklinga chu a han besupa chuti lalngur suakan adai zonga a han ti sham lai chuan suaklinga nau te hola chu an lo thinrim le to tuna hian poi ho te hian helai kho lu sei ho te an rin hlel tlat to wangin englai point tha chimi hi an chak zek to ani bera he an lung oi lo na hi tuna po hian an tilang ngal thlata heta meu hi chuan zuang si khomi puite po hian poi ho te hi tun ma ai main an hlau to hle ani
lal in chunga suak linga ron lut bu cheu mai chu lal ngur suak a fa naw pangte te chuan an hlau hlea heti an fa te an tlan che ham hi lal nu me point mak ati lua ho lo suak linga la chuan chutian naw pang hovin an tri khai tlat te chu luseina wawang vekha ani ti ngot chu angai tu le run to maya chuta mel chuan alu chip kheng kol rut mai khoi nuap pa chuan ama zong aya ringin lalngur suaka chu a han vin zui le thet maya chutia suak linga kol meng sen ru mai chu akoi te le lalngur suaka mol kil te chen chuan an hlau le to hlea hei hian lalngur suaka po ati doi tlat to wangin suak linga chau hi adu tokin a ang hi ani hot to maya ma se lalngur suaka chuan in pha hnuai zetin suak linga chu aron en doi duya idu ang taka ti theina kong hi ka hria e tuna hian ruam man na pakhat ka neya hei hi kan bo fu vai zongin lotling takin in kir le theyang ati sup nuwa suak linga chu a han thut nai zuka chutia lalngur suaka ron to nai zuk chu suak linga chuan alo ngai ven ngal hlea naril ru taka chuan helal hian amit tlung ni tum takin biaklon atum aniange tin ngai tona alo nei ve mek boka ma se chutia lalngur suaka ron tol hnai chuan zoi supa ron bele in imizon hi olsam taka imu theina lai tura ka khung fel diam toe ka khoram valchina pu pakhata atoma chuta chuan nang nin zuklu chua ula indu dan takin tizui nang cheu ati zoi ta sup maya chu vele suak linga chu aron hoi chuak vuta ka beng hria ta hian do thu bol chu soilola a tha ange khana wakhan khoi kholal khuwa ber emo hi chu aron paltlang nge nin alanga heti la hian nang emo I then omlal dang te emo hian in lo hum niin alang zui tlat ani kan heti tola hian do thu bol in si mu hi a hun tolova heti anga I dot bol na la hian kei poi nam pasal tha meu hi katol thlutheya I ring ani zongin iti sual chiawa angle tile amilulak chem phoi chu arwal tamaya mual kil tele akoi tengei po chuan suak linga chu anron chel ngal lai laya ma se suak linga hian amilulak chem hi lalngur suak ngonga hian achuk tu ngal tlat baka po tol ngal mai tumin anor zui tanok maya chuti la chun lalngur suak fapatlang wal ron lut lol la chu chengam ei lovin ading kho reng maya ani baka hian lalnu po tap chungin khumpui koma afanaw pangdang te ku khomin alo khur zoi maya ma se chuti khopa an hun ton ari towa po chuan suak linga chuan lalngur suak a chuan dot bol afa ria ka ngain tran ala kho ngut maya ma se chuti a tha nge tuma ala be la chuan lalngur suak a chuan a thu sei chu atak nge ani ti lam tirnan chu lu sei rol thar in thuam dan chu aron soita ani suak lingan lalngur suak a thuron soi zo a han ria zet chu a hoi phok na sata hlea ma se heta po hian arin theina om chun chu an lalpa nirzan hokalal puan bota ase chun puan le chu na vathal fanghmora mishing sam hlir alor fuk mai ti lalngur suakan asoi chau hi ani hei mai bak hi chu he naw hi atlan chu nuwa ala mu le ho lo awangin asamim iple a khau pui kor hak te asam zial dan te hi chu achui zon thiam bik lova ma se he na vin athal fanghmora mishing sam atron be tlat dana le an lalpa se chun puan bo ta dai ni om tak aveng tlat hian engkim hi ati chiangin a hretlat maya lalngur suaka chu athi na hun lo thleng mek lakata ahim ta shrama he ahim na hian chalbura laka arin omlo na po aron pho lang zui ta boka zan lama khan chalbura khat lan bo ngal tura ashil nu khan lalngur suaka hian ril rudang aputle ta ka wangin abethale tatlata khata chi khan chalbura chu poi ho ten an mi zon nge kha aniyam ti fianan bumna arol zui tarenga khati lai khan ani chalbura la khan aring mai nin ashakhiawa khata an hanin kom zui le ta ka khan henaw hi poi ho te na pek dan azong zui ta chuta chia chuan ruam manna a han siam thuaya chu aruam manna ang chuan poi ho ten olsam te an zuk man mai theina tur laia
a khoram chin hmar lama puk pakhata chalbur chu tom turin atizui ta alo nia he aril ru thalo zethi lalngur suaka hian tuna hian a hmang tangkai ta chia poi hotelaka chuan a fi hlim ti po achiang zui tatlat ani suak lenga chuan thatho mel zetin lalngur suaka chu a han mel kuwa isoi manga hian dot bol irol talonin alange isoi ang hian ikhomar loi chu kazuk dap zui ngei dona hun erozan ni lai ilo ro manzuya ala tombrang dona wangin nangma fianan hian zan in le naktup ni leng hi kamang dona ni hemi hlan hian ikhotlang walte hian ani chu lo zuk en thli thlai sela chuta chuan ithumin re puya hian irin tlak ngeyem ti hi kan fiang chu ati le muk nuwa ading ta hluaya chuti ani ding chuak le ta hluai chu lalngur suaka chuan a han zui le vuta isoyang chuan voina tang nge hian kaloti ange ani chu ka khoram china hian kalo khung bet anga anung chunga man idu ta kale ka khotlang wal te poi hruai thei renge tin a han hril ru le supa suak linga le lalngur suaka te chu anin hril ru jing ta hlea ma se lalngur suaka ril ru ver therna hian enge a hrin chu adon ti chu helaya omtu te ma hian an hrelok ho lo suak linga le akoi te liam ta chuan khodang pathuma an thian te om chu an kau khom ngal thuaya heti anin kau khom nu hi chuan an tha a tho bok nge ni kan mi hringa chu anung chungin avun li turani e maro chu zuang si kholal ngur suaka hian dot bol min thot mu lek alo ni ero zongin ani hian lusein navator ai chu atur turani zan in nge hian akhua zuang si khua chu kai ila kan thang hlan hian a khotlang walte chuan an lo zuk thli thlaim ti chu kan hredon ani anung chungin man ila furchia rioral kan kai theilo ta ka chuan ana thei ang bera soi sak nuwa tha mai turani e tin boi che wa chuan angai dan chu suak linga hena chuan a hril ta sup maya heti an ho tu ten lu sei rol thara soi sak dan tur an rel dun lai hian midang te po an lo phur hlea tuna hian lalngur suaka an zuk mu atanga ni ni na tur si ani awangin hemi zan nge hian zong si khua hi an vaya lu hi an tumzui ta ani leng len hun ani towa chuti lai chuan kho ho tur dur thim rui chuan zong si khua po abo thim zual hlea poi pasal tharual te poin khua chu an lut meka chuti laklo zeta khua an ron lut chu zong si khua tela chuan an lo hlau le hle towa ma se an ni ho hian khotual mi an khoi ri lo awangin an chezia hi khomi pui te po hian an langai chang ri ani ber ma se hemi nuwa an lalpa ngur suaka in an han kai nuwa an thom chu mitin te chuan an ngai ven ta hlea he an thoma hian khochung naw pangte tak ngial po mu manglovin an meng thap vek mai ani suak linga thinrim chu ain sang ping na sa hlea lalngur suaka berpo soitur avan ti lo rual lovin atum de uvuau maya ma se boi che wa chuan suak linga thinrim vei vut mai chu aron mel zuka a enga po chu ni se nimin klai lama imun ruat lok pu ka nge ala omlaya voin lama alo bo ta dai chu thildang lamlu a ida lo phot te angu ani chu voin lama anzuk bi thlak le lai hian khoilo chuakin eitur ilo alo zong te po ani ma na le ti le lalngur suaka lam hoi chu a han rual le a chuta lalngur suaka ron hoi chuak zuk chu rum zetin a han mel zuya ikhotlang walte chuan ama chu anzuk munge ti ichian chuan ato ka ngai te ang voin jing lama anzuk lu thlak le laya kalta te chu tu te nge ni a han ti le khura chu vele lalngur suaka chu aron dak chuak le a nimin lam kha chuan anzuk munge ya heti anzuk mu lai hian ka soi angei khan puk chunga chuan alo ani maro chu ka khotlang walte chuan ani lu sei rol thar chuan alo ral mel mayang ti an hlau hlea an chu ti ta ka chuan ral la deuh tak atangin an thlir ngam tro ke ti lo chu rang takin an ron let vele mai kha ania
voin lama anzuk en le lai ero chuan puk chunga hian an va hmuta hlek lo maya he an va thlirna lai atang hian puk hi alang chiang lu lo bok nen ani chu puk ril lama chuan alo tol te po ani an rin jok ma awang chuan an ron let le tamaya he naw hi amel en mai hian kumtam chir rual alani lo te nen a hriam ken le a khosazia khan arorum tlati hi alana wangin ka khotlangwal te po hian an bi hnai ngam lo ani bere ani khan anni ho chu lo mu ta sela zong he na wa hi akat bo dai mayang ti hi hriat sa ani miu awangin an po hnai ngam lo ani bere a han ti vele a chuta me chuan suak linga po aron pa ngai le ta dewa heti aril ru a han man fim le ta ka hi chuan zong si khotlangwal te hian atlan bo an hlo lu ata an va bi hnai ngam lo hi a om atilet ling vele ta viawa tuna hian lalngur suakan asoyang takhan anni hian an va bi hnai ngam miau lo awangin pugril lama atom ri aniange ti te po chu angai tu phave ta a ma se heti an ngai dan an han soi khom le la hian lalngur suaka hi aring hlel le hle to a he puka anzuklu chulai hian lalngur suaka le akhuate lo en thlapol inda hi atumruta ani chumituk zing fir ruat la fuap hnuaya chuan poiho te chu an hanin hor khom le a zuang si tlangwal te po suak linga hian hruaitel adu awangin anni po mi paruk lai an ronin ring hal thuaya alo ruam han lok ang khan zuang si kho en thlapol hi mi palital suak linga hian da adu khiawa an naw te mi pali an ruat nuwa mi somni pani te chuan an hotu pani suak linga le boy che watenen zuang si kho tlangwal paruk te nen chuan zuang si kho marlam zuang si khoram wal chin topa puk zau taklam chu an panta ani chalbura har hlol chuan chetman mo angai ti a hriat awangin khupalo hoi vo lai chu a han beng thaka chuta amani lama tu ten emo an ron thlir rang na lam an tomna puk epa tlang te ve ulam chu a han thlir le zawa amania helai atanga an ron bi thlak lai khan lo murang chunga a hrelo der kha khangmi te khan an hre ho lo ti kha a hre reng maya khati lai khan ama ron bi thlatu te kha fim zetin alo mel ruve khiawa khata chi khan chung ama ron en thlatu te chu poi ho ni lovin an tukum samjel dana lusayan ni ti a hriat mi wawangin chalbura thluak thazet hian lalngur suka khana phatsan ngei ti hi a hredai towa ma se khati chung khan helai puk nge hi ala bel lui ngata heti atana mun lo om tak helai puk lalngur suakan ol samte a poi hovin an man theina na atom tir na mun hi engwanga la chu san du lo nge ani ti hi afin wang bak ani ho lo mitam tak chuni sela khati anon bi thlak nu ka chuan an wak bo nga langa chu minulama chuan an mel ma te an ron lan ma nge chuan late khuwa an petek bo nal mai ome ma se akumphu lova mishing rorum retheina le hun har sa to pin anuai shep awanga hoisen na fam kimina thuam to le naw pangte ni chunga mishing thatnual to chalbura hian atana mi hlo om te chu tlan siat san ngal emo hi atum ho lo heti a unaw pa chengal so en rang chung hian khupa point a unaw pa che je hi alo man le towa khupa point he mini zingfir atanga khothlang lama tro in mung dukle rui to noya hian ral hotenen chuan anin tok le sak to don ti hi a hrethiam vele to in alang tlat ani chalbura chuan puk chunga achang pui na ro putlu amutna atana amman te chu ramsui chuan han phur khom thuaya chuta ama tiat vela pum hlu na han phur khom nu chuan puk chung thim deuh rui laya chuan lungtum panin kara tung deuh utin a phuar ding hau maya thingtuai ban rek tiat vela lian ngil zet mai le hlam ni chuang ma sei chu lungkara chuan a han so phun le a chu mi nuwa amor lam chu lungpui pakhat lian zet rula pokul thei turin amora chuan ram shui ka jungpui rual tiat vel a thlung chai boka heti a hanti hian helung pui hi thingtuai mor hian pheizongin a thlop chia
heti a han thlop nu hian chu thingtuai hmor kulna tura tak chuan lehlam thingbung pahnih ve hi chhuk zawngin a dawh ta a chu a thingtuai dawh chu lungtumin a kam leh veka chu mi hnuwa lungtuma chuan a phuar be leh vek hnuwa oi zai maya thingbung a dawh ton a chuan thalfang sawm vel hi rem sat main a kham ta thap maya thingtuai hmora chuan mau chang tan khal hi rem zetin han phuar bet le a heti hi chuan he thalfang a thingtum do oi ton atanga ron tol lu zel te hi thingtuai ngul hmora a mau phel tron be chang hian a lo tol lut apiang a lo lok zel theidon ta chi ani chalbura chuan a thalfang kam te chu a han thlek le zowa chuta aduang taka thalfang te chu a rem that le thap hnuwa a han nui ta sak maya hetianga a ril ru chak zet hmanga a lo ngai tu chhuah to a thalfang kam hi tumthum lai a lo hmang chin to a ma se chung a hman chin na te chu sal ani laia sate deuh lak nana ati vek an ni awangin tun tum bak hi mihring tha nan hian ala hmang chin ho lova ma se khang huna a hman to china khan a hlo tling veka chuti rualin a ka du tak hi tin zon ve thei ani lo awangin ka chua hun ero a hriat angai awangin hetia thalfang kam hi chu a thlok thlon du viau ti a hrakhi awa heti chung hian a hmania a maron bi thlatu te ron lan na lai khan kha a hriat chian to tlat awangin tiang hian tun tuma hian kha khan tlang te veu lam hoi khan thalfang hi a kam ta ani